Ҫӗрпӳ районӗнчи Туҫи ялӗнчи виҫӗ хутлӑ ҫуртра газ сирпӗннине пула шар курнӑ ҫынсем тинех хваттерлӗ пулчӗҫ. Аса илтеретӗп, инкек кӑҫал январь уйӑхӗнче пулнӑччӗ, ун чухне ҫынсене вӑхӑтлӑх пурӑнмалли ҫуртсене вырнаҫтарнӑччӗ. Пӗрисем сӑнав поселокӗнче, теприсем тӑванӗсем патӗнче хӳтлӗх тупнӑччӗ. Халӗ вӗсем 18 хваттерлӗ ҫурта пурӑнма куҫрӗҫ. Хваттер уҫҫисене паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура пачӗ. Туҫи ялӗнчи виҫӗ хутлӑ ҫуртра газ сирпӗннине пула 18 ҫемье шар курнӑччӗ. Ун чухне республика Пуҫлӑхӗ инкеке лекнӗ ҫынсене патшалӑхран тивӗҫлӗ пулӑшу пама шантарчӗ. Строительство ӗҫӗсем пуҫлансан тӗрлӗ влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем унта пӗрре мар пулса курчӗҫ. Михаил Игнатьев та лару-тӑрӑва сӑнаса тӗрӗслесех тӑчӗ. Эпир каланӑччӗ, хамӑр енчен ҫынсене нушара хӑй ҫемйисене хӑйне хӑй тӑратса хӑвармастпӑр тесе. Ҫавна шута илсе эпир правительство бюджетӗнчен укҫа-тенкӗ уйӑртӑмӑр строительство организацине, калаҫтартӑмӑр. Кӗске вӑхӑтра пӗрремӗш сентябрь, пӗрремӗш октябрь валли ҫак ҫурта туса пӗтермелле тесе. Эсир куратӑр, хваттерсенче Инкек курнӑ ҫемьесем, ҫыннисем, ачи-пӑчисем, наверное, пулнӑ. Чӑнахах та чаплӑ ҫурт, ҫӗнӗ условисем, пӗтӗм ҫӗнӗ технологипе, пӗтӗм ҫӗнӗ строительство нормисене илес пулсассӑн ҫак ҫуртра пӑхса тухнӑ. Строительство компанийӗ ҫурта ҫичӗ уйӑхра туса пӗтерчӗ. Унсӑр пуҫне йӗри-таврана йӗркене кӗртрӗ. Чылайӑшӗ ҫурта пурӑнма куҫнӑ та ӗнтӗ. Елена Арсентьева ҫӗнӗ пӳрте кӑҫалах туса пӗтерес пирки ӗненмен те. Строительство ӗҫӗсем пуҫлансан ҫеҫ унӑн шанчӑк ҫуралнӑ. Малтан чӑнах та эпир ӗненмерӗмӗр те пуль. Мӗншӗн тесен ун чухне кӑштах иккӗлентӗмӗр пуль, но Строительсем ӗҫлеме пуҫласан, пӳрт ӳсме пуҫласан кашни кун Михаил Васильевич кунта яланах килсе тӑрса тӗрӗслесе йӗркелесе пычӗ. Ҫак эсир йӗркелесе пынипе, ертсе пынипе ҫакӑн пек хитре те, чуна та, куҫа та савӑнтаракан илемлӗ те хӑтлӑ ҫурт ӳссе ларчӗ. Сире, Михаил Васильевич, ырлӑх-сывлӑх сунатпӑр. Ҫакӑн пек яланах халӑхшӑн эсир тӑрӑшатӑр питӗ хут. Пурӑнать. Ҫынсем те ҫавӑн пек калаҫҫӗ. Анна Александрова та инкек хыҫҫӑн вӑхӑтлӑх пурӑнмалли ҫуртра кун кунланӑ. Ҫӗнӗ хваттере пурӑнма куҫасса чӑтӑмсӑр кӗтнӗ вӑл. Ҫакӑн пек дом туса панӑшӑн эпир питӗ мӗн савӑнтӑмӑр. Даже эпир шутламан ҫакӑн пек дом илетпӗр тесе. Ну, конечно, мечтать тӑваттӑмӑр, но Правительство питӗ лайӑх пулӑшрӗ пире. Пӑрахмарӗ, айккинче хӑвармарӗ. Михаил Игнатьев Ҫӗрпӳри Южный пӗрре тата Южный иккӗ микрорайонсене хута янӑ ҫӗрте те пулса курчӗ. Район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Сергей Артамонов Южный пӗрре микрорайонта ҫитес вӑхӑтра пилӗк хутлӑ 11 ҫурт тата 149 уйрӑм пӳрт ҫӗкленес пирки пӗлтерчӗ. Унтах икҫӗр хӗрӗхшер вырӑнлӑ икӗ ача сачӗ пулмалла. Ҫавӑн пекех микрорайонта нумай ачаллӑ ҫемьесем валли 75 ҫӗр лаптӑкӗ уйӑрнӑ. Южный иккӗ район лаптӑкӗ 20 гектар йышӑнать. 2018-мӗш ҫулччен кунта нумай хутлӑ вунӑ ҫурт тата вунултӑ уйрӑм пӳрт туса пӗтермелле. Строительство ӗҫӗсем пуҫланнӑ та ӗнтӗ. Михаил Игнатьева Ҫӗрпӳри аграрипе технологи техникумӗнче те хапӑл туса йышӑнчӗҫ. Чи малтан ятарлӑ куравпа паллаштарчӗҫ. Кун хыҫҫӑн республика Пуҫлӑхӗ вӗрентӳ кабинечӗсемпе паллашрӗ, ҫавра сӗтеле хутшӑнчӗ. Студентсене ял хуҫалӑх ӗҫченӗн тата ҫӗвӗҫ профессине суйланӑшӑн тав турӗ, патшалӑх енчен пулӑшма шантарчӗ. Олесь Русаков, Евгений Анисимов, Республика.